Emma Namakupula ndi nsikana yemwe amaphunzitsa pa sukulu ina yake mu mzinda wa Lilongwe, phunziro la English mu standard 4. Ndipo tsiku lina anauza ana mkalasi kuti apange chiganizo ndi nkhani kuchokera mu liwu loti khumbo langa. Ana onse analemba ziganizo zawo m'mapepala nazipereka kwa Emma. Emma atafika ku nyumba anayamba kuona ndi kuwerenga nkhani za ana aja. Pa nthawi nkuti mamuna wake ali pambalipa bize pa foni kuyenda magemu ndi kumalowa pa social media. Sanapange notice kuti mkazi wake Emma akuona mapepala ana. Wina aliyense anali nyumbamo anali bize kupanga zake. Agogo amuna nyumbamo anali ali pa foni nawo, agogo akazinso chimozimozi pa foni pawo. Emma akuyang'ana mapepala anafika pa pepala lina ndi kuyamba kulira mosalekeza. Mamuna wakeno anaona nafunsa ukulira chani dia. Emma anayankha nati, mwana walemba zinthu zolulumesa komanso zogwira mtima ndipo ndikukanika kupilira kuti ndisalire. Walemba kuti chani? Topic yake inali ya simple, ndinawauza alembe nkhani ndi chiganizo ndi mawu oti khumbo langa. Ndiye mwana mmodzi walemba zinthu zokhuza zomwe sindimayembekezera. Ndipo mamuna anati ndiuze walembazo. Emma anayamba kuwerenga. Khumbo langa ndiloti mafoni onse akhale kutali ndi nyumba yathu. Ndikafika kuchokera ku sukulu agogo amuna ali pa foni, agogo akazi nawonso ali pa foni ndi mafoni sisa ndi kusewera kapena kulankhulana ndi wina wake. Ndikafikamo koma palibe amandiyankhula. Anti ndi ankolo onse amakhala ali bize pa foni pawo. Adadi anga akabwera kuchokera ku ntchito kufika ku nyumba m'malo mokhala mkumacheza nawonso amakhala ali pa foni. Ndi amama omwe akachokera ku ntchito koma amaphunzitsa nthawi yawo yambiri amakhalanso ali pa foni. Palibe amakhala ndi chidwi ndi ine koma mafoni awo. Ndiye khumbo langa ndiloti mafoni onse atalikane ndi nyumba yathu, apo inenso ndisanduke ndikhale foni. Khumbo ndiloti ndisanduke nane ndikhale foni yatachi yomwe agogo amuna ndi akazi azisunga pafupi ndi iwowo. Ndikudziwa ndikakhala foni azindikonda kwambiri agogowa. Khumbo ndiloti ndikhale foni yomwe anti ndi ankolo azikhala nthawi zonse maso awo ali pamene pupu pa ine. Ndikufuna nditakhala cellphone yomwe bambo anga akangofika ku ntchito azifikira kuyinyamula. Ndikakhala foni aliyense ndikudziwa azindilankhula nthawi ndi nthawi. Limene lili ndiye khumbo langa basi. Kumva izizi Emma analira mokweza, ndipo amuna ake anafunsa nati kodi ndi mwana wa ndani walemba zimenezozo? Ndipo Emma anati ndi mwana wathu Rodrick, wathu wa nyumba muno. Naye amaphunzira mu kalasi yanga yomwe ndimaphunzitsa ineyo. Ataona kuti palibe ndi mmodzi yemwe amamupasa nthawi yake nyumba muno ndi chifukwa akukhumbira atakhala foni. Nkhani yangayi siyokhuza Emma ndi mwana wake yekha, koma ndi ya inuyo ndi ine pano. Foni inabwera mmoyo mwathu kuzatilumikizisa, koma m'malo mwake ndi yomwe yatikanganulitsa m'mafamili athu omwe lero. Pa tsiku la lero anthu alibe interest yolankhulana wina ndi nzake akakhala pamodzi koma m'mafoni. Nkhani iyi ikutiphunzitsa kufunika kwa kulumikizana m'manyumbamu. Tekinoloji maka mafoni anapangidwa kuzalumikizisa anthu ndi kuwabweretsa pamodzi, koma m'malo mwake yomweyi yatitalikisanso pa wina ndi nzake ndi kwa anthu omwe timawakonda m'mafamili athu. Mukhale phee komwe mukumvera nkhani ndiye muzifunse kuti ndiliti munakhala ndi anzanu nyumba imene mumakhala nkumacheza nkhani popanda kugwira foni yanuyo. Moyowu ngwa ufupi uwu, ngati simucheza lero muzikacheza kumanda. Chonde tayikaniko ni foni yanuyo pansi ndipo muyang'anitsise yemwe akukusowani ndi kufuna mutacheza naye. Chezani naye ni ameneyo chifukwa ndi yemwe ali pafupi nanu. Mukakhosomola akupasani madzi okumwa ameneyo. Ambiranani nawo nkhani apafupi nanuwo. Chezani nkumaseka. Tipange build ma memories omwe atazakhale mpaka kalekale. Kumbukirani, kupezeka kwanu kwa iwowo ndi chimwemwe chochuluka kwa okondedwa anuwo. Dzipangeni nokha kukhala opezeka chifukwa foni singapange replace kutenthera kwanu kapena chimwemwe chakukhala pamodzi. Iganizireni bwino nkhaniyi. Perekani nthawi yokwanira ku family yanu chifukwa kwa anthu ena inde inuyo ndi munthu mmodzi, koma ku family dzina lanu ndi chimwemwe, ndinu chikondi, chiyanjano komanso mchengeti. Ndine Dean Studios, ndipo mukafuna kuti tikutsatsireni malonda anu m'mavidiyo ngati awawa akubwerawo, tilankhuleni
tumizeni ku inbox kuti mumve zambiri. Pamapeto pake mwina pakadali pano aneba nawo ali pa foni family ikuwafuna iwo. Pangani konso share uthengawu audziwe mwina samadziwa nawo zoti foni nthawi zina m'malo molumikizitsa anthu imatha kusiyanisanso anthu.